Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Aml Oed, Eglwys Dewi Sant, ar yr ail sul yn y Garawys. Deiwn ynghyd I geisio Duw, deiwn fel y rydym gyda'n llawenydd a'n tristwch, deiwn gyda'n diolchiadau a'n amheuon, deiwn gyda'n hofnau a'n gobeithion, deiwn ynghyd I geisio Duw a'i addoli ef, gweddiwn. Arglwydd, ti yw ein goleuni a'n gwaredigaeth, ein gobaith mewn adegau o ofn. Arwyt yn ein hamddiffyn pan fyddwn mewn perygl, ac arwyt yn clywed ein gweddiau. Felly arglwydd ceision dy wyneb, ac ymddiriedwn yn dy ddaioni. Amen. Yn fy nghalon rofodd Iesu gan o fawl, yn fy nghalon rofodd Iesu gan o fawl, gan gorfolef i'r ffelltir dyfau grym, yn fy nghalon rofodd Iesu gan o fawl. Dysgodd Iesu ni fyw mewn harmoni, dysgodd Iesu ni fyw mewn harmoni. O'r gerhedloedd deiar ydan gwnaeth ni'n llun a delwr ar glyfu, sydd ar bob un. Dysgodd Iesu ni fyw fel teulu ffyr, dysgodd Iesu ni fyw fel teulu ffyr. Car i'n gilydd fel y carodd yn ni, gwasanaeth yw ein braint fel teulu ffyr. Iesu drofyn tristwch ni yn gan o dawns, Iesu drofyn tristwch ni yn gan o dawns. Drofyn daglau oll yn ffrydiau o lawenydd, Iesu drofyn tristwch ni yn gan o dawns. Dduw tragwyddol, ymddiriedwn yn o ti ar gyfer heddiw. Ysbrydola ni ganolbwyntio ac I ddilyn dy gynllun di ar gyfer ein bywydau. Ymddiriedwn yn o ti ar gyfer y fori, galluogad y bobl I amddiffyn y bregus ac I gyhoeddi'r gwir. Ymddiriedwn yn o ti ar gyfer bob dydd, bydd gyda ni wrth I ni deithio trwy fywyd tuag at dy galon fawr di sy'n llawn cariad, a lle nad oes ofn, methiant na ffiniau. Amen. Ac felly wrth I ni nesau I bresenoldeb Duw, gadewch I ni troi ato a cyffesu iddo a'n pechodau. Dduw annwyl, maddau ni pan fydd y geiriau a siaradwn yn amlygu ein diddordeb yn ein hunan les. Helpa ni, maddau ni a dyfnhau ein ffydd. Maddau ni pan fydd y pethau ymnawn yn cyfaddawdu dy unplygrwydd. Helpa ni, maddau ni a dyfnhau ein ffydd. Maddau ni pan fydd y ffordd y defnyddiwn ein hadnoddau yn gwrthdaro athwerthoedd craidd. Helpa ni, maddau ni a dyfnhau ein ffydd, mwyn enw Crist. Amen. Bydded I Dduw ein tad, a gymododd y byd ag ef ei hun trwy ein harglwydd Iesu Grist, ac sy'n maddau pechodau pawb sy'n wir a difeiriol, faddau ni a'n gwared o ddiwrth ein holl bechodau, a rhoddi ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Diolch I ti, Dad cariadus, am ein gwneud yn blant I ti, am ein creu ar dy ddelw, ac am ofalu amdano am bob amser. Duw nifol annwyl, diolch I ti am dy gariad. Diolch I ti, Dad cariadus, ein bod yn gwybod ein bod yn blant I ti, dy fod yn ein harwain I weithredu'n gywir, dy fod yn ein cryfhau pan fyddwn yn teimlo'n wan, a fod yno bob amser I ni. Dad nefol annwyl, diolch I ti am dy gariad. Diolch I ti, Dad cariadus, am arweiniad yr ysgrythyrau, am y cefnogaeth a gawn gan ein brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist,
ac am bresenoldeb grasol dy fab Iesu yn ein bywydau. Dad nefol annwyl, diolch i ti am dy gariad. Diolch i ti, Dad cariadus, am fod, am wneud, am herio ac am gysuro yn enw dy fab. Amen. Y colect ar gyfer yr ail sul yn y Garawys, Gweddiwn. O llalluog Dduw, rwyt yn dangos i'r sawl sydd ar gyfeilio'r lewyrch dy wirionedd, mwyn iddynt ddychweled i ffordd cyfiawnder, caniatáu bawb a dderbynir i gymdeithas crefydd Crist, wrthod y pethau hynny sy'n wrthwyneb i'w bedydd, a chanlyn yn ffordd Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad allan o lythyr Paul at y Philippiaid. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych ynom ni. Oherwydd y mae llawer, yr wyf yn fynych wedi sôn wrth eich amdanynt, ac yr wyf yn sôn eto yn awr gan wylo, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distriw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant, pobl a'i bryd ar bethau daearol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff iselwael ni, ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddu sef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Am hynny fy mrodyr, brodyr annwyl yr wyf yn hiraethu amdanynt, fy llawenydd am coron, safwch yn gadarn fel hyn, yn yr arglwydd fy nghyfeillion annwyl. Mae Iesu Grist yn aros ar y stryd, cymydog nid oes ganddo yn unig mae o hyd. Gwrando arglwydd Iesu, unig ydwyt ni, ond gwna fi'n gymwys Iesu aros gyda. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o arglwydd. Y pryd hwnnw, daeth rhai Phariseiaid ato a dweud wrtho, dos i ffwrdd o ddi yma, oherwydd y mae Herod a'i fryd ar dy ladd di. Meddai ef wrthynt, ewch a dywedwch wrth y cadno hwnnw, heddiw ac yfori byddaf yn bwrw allan gythreiliaid ac yn iachau, ar trydydd dydd, cyrheiddaf cyflawniad fy ngwaith. Eto heddiw ac yfori a threnydd, y mae'n rhaid i mi fynd ar fy nhaith, oherwydd ni ddichon i broffwyd farw y tu allan i Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llabyddio'r rhai anfonwyd atat, mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd, fel y mae iar yn casglu ei chiwion dan ei hydenydd, ond gwrthot a wneithoch. Wele, y mae eich tŷ yn cael ei adeiladu yn anghyfanedd, ac rwy'n dweud wrthych, ni chewch fy ngweld hyd y dydd pan ddywedwch, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti o Grist. Mae Iesu Grist mewn dicter ar y stryd, wrth werd yr anghyfiawnder sy'n chwalu ein dod byd. Rwy finnau arglwydd Iesu mewn dicter
er gyda thi, yn achos mawr dy deyrnas roleim dicteri. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd, fel y mae iar yn casglu ei chiwio'n dan ei hydenydd, ond gwrthod a wneithoch. Rhan o'r bedwaredd adnod ar 10 ar 20, o'r drydydd bennod ar 10, o'r Efengil yn ôl Sant Lyc. Cawn cyfeiriad at ddau anifail yn y darlleniad o'r Efengil heddiw, dau anifel dyn ni'n hen gyfarwydd â nhw, dau anifail sydd o'r rhan natur yn elynion i'w gilydd, sef y cadno a'r iar. Hyd yn oed yng nghanol Caerdydd, nid yw cadnoed yn anghyfarwydd i ni. Maen nhw wedi hen ymgartrefi yn y ddinas, fel yn y wlad, yn hapus ei byd. Ac wrth gwrs, mae nifer yn cadw ieir yn ei gerddi yn y ddinas. Roedd yn dipyn o ffasiwn rhai blynyddoedd yn ôl, ei cadw fel anifeiliaid anwes, ond hefyd ei cadw mwyn ei wiau. Y peth cyntaf mae'n rhaid i unrhyw un sy'n dechrau cadw ieir sicrhau yw bod y cwb yn ddigon cadarn i gadw allan unrhyw gadno cyfrwys. Pan o'n i'n blentyn yn tynnu at fy 10au, fe wnes i fagu dipyn o ddileit mewn cadw ieir, ac ar ôl dwy'n dipyn o berswad ar fy rhieni, a rheini yn cytuno dan yr ymodau, mae fi byddai'n gyfrifol amdanyn nhw. Dyma fi'n cael fy ngieir cyntaf, 1 ceiliog a 2 iar. Fy ngwaith am cyfrifoldeb i oedd gofalu amdanyn nhw. Sicrhau bod ganddyn nhw ddigon o fwyd a dŵr, glanhau y cwb, casglu'r wyau, ond yn bwysicach oll, sicrhau fy mod yn agor y cwb yn y bore a chau y gieir yn ddiogel ynddo erbyn iddi nosi. Ond chwarae teg i'r ieir, yn ymlach na pheidio, o'n nhw wedi mynd i glwydo erbyn i mi fynd ati gau y drws yn dyn a'i gloi. Ond fel y digwyddodd ar ôl bron i flwyddyn o gadw'r ddefod hon, fe nghofies i ryw noson dyngedfennol i gloi y cwb, a doedd neb wedi fe atgoffa. Fel arfer y byddai rhywun yn y tŷ wedi gofyn i mi oeddwn wedi gwneud fy nyletswydd, ond nid ar y noson hon am ryw reswm. Ond roedd un noson yn ddigon. Pan ddihunes fore tranoeth a mynd at y cwb, fe weles i'n syth bod y drws ar agor. Doedd dim sôn am y ieir ac ofnais y gweithaf, a do, roedd y cadno wedi galw heibio noson honno a gwneud ei waith, a'i wneud yn drylwyr hefyd. Dysgais lawer y bore hwnnw am fyd natur, ac am natur reddfol gwahanol anifeiliaid, ond hefyd ddysges i'r wers am y canlyniadau anfwriadol a ddaw o esgelistod diniwed. Ond yr hyn oedd wedi fy synnu, doeddwn i ddim wedi gweld cadno'n agos i'r ardd erioed, na chwaith gweld ei ôl. Ond roedd yn amlwg i mi bod y cadno, naill llai wedi bod yn hynod o lwcus yn noson honno drwy ddod i mewn i'r ardd ar hap a damwain, neu roedd yn hen gyfarwydd ag ymweld â hi, yn galw heibio'r cwb ar ei drafels nosweithiol yn aros ei gyfle, a'r noson honno, fe dalodd ei ymynedd ei ddyfalbarhad ar ei ganfed iddo. Pwy a wyr, dilyn ei reddf oedd y cadno, ac mor drist oeddwn i o golli fy hoff ieir. Yn rhyfedd iawn, doeddwn i ddim yn beio'r cadno, fel dywed rhyw hen fardd am y cadno, gŵr i'w ef a gara iar, a choi gedn a chig adarn. Mae'n ddiddorol gweld y ddau gyriadur hyn yn ymddangos gyda'i gilydd yn yr Efengil y bore yma. Yma fe gawn ni Iesu yn galw Herod yn gadno, dwedwch wrth y cadno hwnnw, meddai. Yna nes ymlaen yn yr un darn, fe gawn Iesu yn defnyddio delwedd iar yn casglu ei chiwion o dan ei hydenydd. Wrth gymharu'r ddau anifel, fe welwn ni'n syth y gwrthgyferbyniad yma Iesu am i ni weld. Beth y mae cadno yn ei wneud? Ond peri ofn, yn gwasgaru, yn creu difrod ac yn lladd. Dyna yw ei natur. Mae'n anifail ysglyfaethus, anifail sy'n hela am ei ysglyfaeth. Ac mae ieir yn ysglyfaeth naturiol hawdd i gadnoed.
Ac fe gawn y delwedd o'r iar, yn casglu, yn creu awyrgylch o ddiogelwch, yn cuddio ei chiwion o dan ei hydenydd yn ddiogel ac yn glid, ac wrth wneud hynny, yn gwneud ei hun yn agored i niwed. Diogelu ei chiwion yma'r iar yn ei wneud wrth reddf, a hynny trwy ei cuddio o dan ei hydenydd ac yn aros mor llonydd a phosib, a dala ei thir yn y gobaith y bydde'r anifail ysglyfaethus yn pasio heibio heb sylwi arni. Yn wir, trwy guddio ei chiwion o dan ei hydenydd, mae'r iar yn barod i aberthu ei hun. Yr unig beth sydd ganddi yw hamddiffyn ei hun yw ei ffug, a chwarae teg, mae iar yn gallu rhoi pigiad bach digon cas, gwn o brofiad. Yn y darlleniad o'r Efengel daeth rhyw Phariseiaid a dweud wrth Iesu ymadel ar ardal cyn gynted gan fod Herod ei fryd ar ei ladd. Roedd gan Herod Antipas ddim llawer o barch tuag at Iesu. Roedd yn meddwl am Iesu fel rhyw berygl iddo. Roedd dylynwad Iesu wedi tyfu yn aruthrol yng Galilea, ac roedd Herod mwy na thebyg yn ofni y byddai dylanwad Iesu ar y bobl yn disodli ei awdurdod ei hun. Hefyd dwi'n siŵr, yr oedd y Phariseiaid wedi bod yn cwyno'n digon uchel i Herod am Iesu, a'r ffordd yr oedd Iesu'n ei tîb nhw yn arwain y bobl ar gyfeiliorn. Ac felly fe gawn Herod yn gwneud bygythiad angheuol yn erbyn Iesu. Ond beth oedd ymateb Iesu i'r bygythiad hwn? Yn gyntaf, fe alwodd Iesu Herod yn gadno. Fel heddiw, roedd galw rhywun yn gadno neu gyhuddo fod yn gyfrwys, yn slei, yn weidlyd, yn mynd ar ôl y diniwed, yn pigo ar y rhai nad oedd ganddynt y modd i amddiffyn ei hun. Mewn ffordd, bwli. Roedd Herod, gyda'i fygythiadau angheuol, yn defnyddio ei awdurdod a grym i beri ofn a bwlio Iesu ymadel a Galilea. Roedd Herod ddim am i Iesu aros yr enid arall yn ei diriogaeth ef. Ond roedd gan Iesu ddim ofn Herod na chwaith ei dactegau cyfrwys. Meddai wrth y Phariseiaid, heddiw ac yfori a threnydd, mae'n rhaid i mi fynd ar fy nhaith. Hynny yw, yr oedd Iesu'n mynd i wneud y pethau hynny, yr oedd angen iddo ei wneud, a'i gwneud nhw yn ei amser ei hun ac yn ei ffordd ei hun. Roedd Herod ddim yn mynd i wthio allan o'i gynefin ei hun, wedi'r cyfan. Yr oedd Iesu wedi fagu yn Nazareth dref yng Galilea. Yr oedd ganddo berffeth hawl i aros yn ei ardal ei hun, nid oedd wedi torri'r gyfraith, nid oedd wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Yr unig beth a wnaeth Iesu oedd gyhoeddi teyrnas Dduw a'i chyfiawnder, yn rhoi gobaith ac yn iachau cleifion. Roedd Iesu ddim mewn unrhyw bris i ymadel ar ardal lle y treuliodd mwyafrif o'i weinidogaeth, na chwaith ymatal rhag ei waith. Nid oedd yr un cadno yn mynd i codi braw arno. Ond beth sy'n hynod o ddiddorol yw'r ffordd mae Iesu'n troi o feddwl am Herod, a'r peryg yr oedd ef ei hun ynddo, i ddechrau meddwl am Jerusalem a'i thrigolion, y diniwed yr oedd ef ei hun am ddiogelu. Ac yma fe gawn y ddelwedd o Iesu'n ymestyn allan ei freichiau mwyn cofleidio diogelu pobl Jerusalem, fel y mae iar yn casglu ei chiwion dan ei hydenydd, pobl diniwed yn cael ei ffeithio gan benderfyniadau rhai mewn grym, y cadnoed oedd yn aros eu cyfle. Ond na nid pawb y fynnau dod o dan adenydd Crist, a chymryd lloches o dan ei adenydd. Ac wrth i ni feddwl am Herod y cadno, a Iesu yn defnyddio delwedd yr iar yn casglu ei chiwion, ni allwn nhw'n gweld yr hyn sy'n digwydd yn nwyrain Ewrop ac yn Wcrain yn y cyd-destun hwn. Y cadno a'r grwydr ac yr waith yn peri ofn, yn gwasgaru pobl yn creu difrod ac yn lladd, ac eto fe welwn y gwledydd o ddiamgylch yn cynnig lloches a chymorth i'r rhai sy'n ffoi fel iar yn casglu ei chiwion ac yn cynnig diogelwch ymgelydd a lloches rhag brwydr y cadno a'i gyfrwystra. Gwelwn yr rhai sy'n barod i sefyll ei tir ac sy'n gwrthod cael ei gwthio allan,
na chwaith ildio'n wyneb y gormeswr anghyfiawn, ond sy'n barod i amddiffyn yr hyn sy'n iawn ac yn wir heddiw, yfori a threnydd. A pharhawn innau i efelychu Iesu Grist, i godi ein lleisiau am ddiwedd i'r rhyfel, i offrymu ein gweddiau am heddwch, i wneud yr hyn sydd yn ein gallu i gynnig help ymarferol, fel y gallwn, gan ddilyn y siampl Iesu ac ymuno ag eraill ar draws y byd, estyn adain o gariad a chefnogaeth i'r rheini sy'n dioddef o gynlyniad i gyfrwystra bob cadno. Oherwydd cariad yw'r unig rym, a'n cariad at Grist, a'n cariad at Cydddyn yw'r unig rym, all ddwyn pob peth dan ei adenydd diogel clud. Amen. Gariadys ysbryd fo anom amdanom. Gariadys ysbryd poeni o arglwydd. Gariadys ysbryd rhyfeddod parod ni'n gwarchod. Gariadys ysbryd poeni o arglwydd. Gariadys ysbryd byw hanu dal ni echanu. Gariadys ysbryd poeni o arglwydd. Gadewch i ni droi at Dduw a'n tad nefol mewn gweddi. Dduw grasol, gweddiwn dros yr rhai sy'n dyheu, am gasglu eu plant ynghyd, fel iar yn casglu eu chiwion. Dros yr rhai sy'n gwylio eu gwledydd yn cael ei rwygo gan rhyfel a gwrthdaro, yn enwedig dros bobl Wcrain. Dros y mamau sy'n ffoi gyda'i plant, oddi wrth y rhyfel a'r gwrthdaro, dros y gwledydd sydd ei breichiau'n agored, i'w croesawu a'i hamgyleddu. Dros y rhai sy'n gwylio eu bywydau yn mynd yn deillchion oherwydd amgylchiadau y tu hwnt i'w rheolaeth.
dros y rhai sy'n gwylio o hyd yn Jerusalem ac ar draws y byd, yn aros ac yn disgwyl am heddwch. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi ein teuluoedd, am fwyd a dillad ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant a'i rannu. Gofynnwn am iddgariad ein hamgylchynu a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod y dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara baenyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Frawd neu chwaer feth wasanaeth ar gadim fod fel Crist i ti. Boed i mi gael gras i dderbyn dy wasanaeth di mi. Per erinion i'n teithio a chi'n deithio ar y daith. Ymharu mi helpu'n gilydd, rodio'r ddill cahario'r baich. Dalia folau Crist i oleuo, yn hywyllwch gweithadon. Nestyn llaw awnaf tuag atat, treiff naf dangnefedd ddon. Mi a wyl af wrth i twylo, wrth i chwerthin chwardda ddi. Rannif londer di af Gristwch, nestaw pen y daeth i ni. Wrth i'n foli diwn y nefoedd, cytgord pyr a brofo ni. Wedi'r esgoron gyd-dysgu, am loes Cris a'i gahariad cyd. Frawd neu chwaer feth wasanaeth am gadim fod fel Crist i ti. Oed i mi cael gras i dderbyn dy wasanaeth di mi. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i ddiw'r trigaredd eich trawsffurfio trwy ei ras, a roi chwir nerth i orchfygu temptasiwn, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.